Miren con lo que me acabo de encontrar. Estaba aquí de pasadita y me encontré con esta fruta. Esta fruta se llama membrillo. No sé si es que ustedes alguna vez lo han probado o lo han visto. Miren, ve. Y es así como tiene aquí adentro este famoso membrillo. Pues. Y miren amigos, por comentarles que la planta ha estado demasiado cargado, que ve como aquí se viene a caer al piso, ve. De muy cargado que está la planta, pues el fruto viene a caerse. Y así que amigos, vamos a probar. Lo que se cayó en el piso, amigos, sí vale. Así que vamos a pasar a probar. Unas pepitas que llevan adentro. Estas pepitas son como semillas también, amigos. Esto lo pueden sembrar. Sembrado, amigos. Por comentarles que esta fruta es un poco ácida, amigos. Por eso que estoy haciendo. Muy rico, amigos. Dulce, pero un poco también ácida. Así que, amigos, ahora sí vamos a empezar. Como ya nos encontramos con la planta. Está cargadita. Vamos a pasar a cosechar, amigos. Miren, esta es la planta. Sí está un poco grande, ve que no alcanzo. No alcanzo ni parado, amigos.